akersi-nni ad nɛebbi d lweqt-a. Ṭṭef-as yagi. Ruḥ ar Sidi. Ruḥ, ruḥ. Sinna. Ruḥ ad tt-id-ṭṭef akka syagi kif. Ẓẓayent, ha? Wisem-asent yizem. Ah, wa tiw. Yečča timẓin. Err. Err. Ad ten-tebɛeḍ kecmen. Ih, mi kečč telliḍ. Kečč d ccɣel i txedmeḍ akka. Sida i d-neskariḍ. Ih, nekk ur nleḥḥu. هذا من يقدم لك الصور. Eh ben, ẓriɣ daɣen yiwen useggas, balak les années 73 neɣ 74, iffeɣ 80. Wagi ẓriɣ nekk i t-id-iɛemren daɣ, 80. 74 neɣ 73. Alors, nekk deg wasmi d-kkreɣ dagi. Deg wasmi d-kkreɣ dagi, tagi daɣen nettɛici, daɣen nxeddem. Tura ma ad t-id-tɛemreḍ akkagi, ata wagi d zzit akk. Ma ad t-id-tɛemreḍ akkagi, après, ad s-tserrḥeḍ akka, enfin, wagi d zzit. Après, yettṣanji dagi akka si ḍudan-ik. Yettṣanji, ad s-tserrḥeḍ i waman-nni. Après, mi d-tufiḍ akka zzit-nni, tḥebseḍ, ad t-id-tesmireḍ akka. Akka. Mais ma yella yewweḍ, par exemple, ma yewweḍ akken uzemmur, yettalḥaq ama d 80. Mais la moyenne akk 45, 50, 60 à peu près. 60 à peu près. Yella win iɛeddan 60, même aseggas-agi. Ciṭuḥ kan akken à peu près. Wali taɛli, c'est de l'or la ibarka. Hein? C'est de l'or. Gerrez-d.